Pamiarsa, pementasan utsawa atau utawi parade arja klasik olih Sanggar Sudamala Desa Tangkas, Duta, Kabupaten Klungkung, nyuguhang sesolahan mamurda Aji Pamalik Sumpah magenah ring kalangan Ayodya ring Pesta Kesenian Bali kaping 48. Sesolahan arja klasik puniki kasanggra becik olih angga seni miwah penonton sane ngosekin kalangan Ayodya. Sesolahan inucap ngunggahang indik crita Kerajaan Suraraksa sane kantun ngarepin pikobet, mawinan sang raja sampun sayan nenten urati sareng panjaknyane, kandan inucap mawinan daya corah matuan Sang Prabu, Ida Dewa Agung Istri Candrageni, sane nganggen aji wegig metengin pikayunan sang raja, sane nyansan ngagengang rasa pedih panjakipun. Crita raris mauwah ritatkala wenten mekel padukuhan Sekar Mahanten sane ngaturang pusaka. Kawentenan pusaka inucap prasida ngelingang malih Ida Dewa Agung Istri Candrageni saking parilaksanan Ida. Saking crita inucap madue tetuek, rasa momo sane kanggen dasar manggih bagia sujatinnyane nenten sida dados pamargi sane becik. Ketua Sanggar Sudamala, Komang Sukarya maosang, murda Aji Pamalik Sumpah kapilih pinaka jalaran ngelingang indik mulat sarira, eling ring raga, mangdane sayan wicaksana, napi sane nenten madasar saking darma, majanten sida nemu pamargi sane nenten patut. Mulat sarira, penyadaran diri sesuai dengan Atma Kerti niki sebagai tokoh-tokoh sentral dalam arja niki. Nah, itulah yang menjadi prioritas kita di dalam menyampaikan kesan dan pesan terhadap penonton. Sesolahan inucap kaprakarsain I Gede Lepang, sapisanan pinaka pembina tari, antuk pembinaan tabuh olih Jaya Sardula, nglintangin sesolahan seni arja klasik, Duta Kabupaten Klungkung, nyuguhang sesolahan sane nenten wantah ngibur, nanging taler ngicenin piteket sajeroning nglintangin kauripan. Yana miwah Edi, Bali TV.